Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 16 agosto killamanta. Josué p'anqapi hatun yupaynintaq kashan 24, huch'uy yupaynintaq 15. Sichus Tata Diosta mana kasuyta munankichejchu chayqa, kunanpacha pitachus kasunaykichej ajllakuychej, mayqen dioskunatachus ñawpa tataykichejkuna mayu chimpapi yupaycharqanku chaykunata, chayri maypichus tukuy tiyakushankichej chay amorreoskunaj diosninkukunatachus. Noqarí tukuy wasiywan Tata Diostapuni yupaychanaykuta niyku, nispa. Kay tiempopeqa noqanchispis ajllana tiyan pitachus yupaychanki, Diostachus o kay pacha kashan kay supay chaytachus. Kay pachapeqa pay kashan rey jina, pay kamachishan tukuy qhatikojkunata, mana sumajtachu ruwashan, mana Diospaj kamachintachu junt'an. Chayraykutaj noqanchistaqa kunanqa nishawanchis qan ajllanayki tiyan, pitachus munanki yupaychayta, adorayta. Josué jina noqanchisqa ninanchis tiyan. Tukuy wasiyqa Diosta yupaychanqa, payta ajllakuyku, pay qowanchis salvacionta, payllapi kashan atiyneyqa. Cristo caracterninqa chantapis llank'ayninqa kashan khuskan chantapis muyurisqa tukuy cheqanninwan. Pay kashan chay cadena maypichus watasqa kashan chay joyas yachachikuymanta. Paypi tarikun tukuy cheqan parlay. Supaypeqa mana chay kanchu. Paypeqa llakiylla, tukuy imapis q'ala pejtorasqa, llulla, wañuy, manchikuy, onqoy, chaykuna tarikun paypeqa. Diostaj nishawanchis noqapi kashan cheqan parlayqa. Pay khuskan chantapis muyurisqa kashan cheqan parlaywan. Imanisuntaj noqanchis? Pitá ajllakunki? Piwan ripunki? Kawsayta munankichu tariyta? Wiñay wiñaypaj wañuytachu munanki kay pachapi mana sayarimuspa noqanchis ninanchis tiyan? Noqaqa tukuy wasi Diosta ajllakuni, payta yupaychasaj, paywan ripusaj, payta pachi pachi nini ajllakuwasqaymanta. Jinata nina tiyan noqanchisqa. Orakusunchis. Munasqa Tatay, janaj pachamanta bendicionta t'akamunki tukuy wawasniykipaj. Chaymantataj chay cheqan parlaywan noqanchista riparachiwayku maypichus kashan salvacionqa, kawsayqa wiñay wiñaypaj. Ama saqerawaykuchu, Tatay, astawanpis qanwan ripuyta munayku. Qanta ajllakuyku, Tatay, qanpi kashan cheqanqa. Angelesniykita kachamuy jark'akunanpaj chay mana allinmanta yanapawayku, Tatay. Espíritu Santoykiwan junt'aykuchiwayku sonqoykuta allinta parlanaykupaj, purinaykupaj, chantapis ruwanaykupaj. Qanllapi atinikuyku. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.